BPA yatanga umurima, ubutangwa na ministeri, kuko hariho uwo bamaze guha 200 hegitari baramupimiye gushikiriza, n'abariko barakorera indani baca bavamwo, kuko ngo agomba gutera stevia. Twe badutegetse yuko mwayo 200 hegitari bavamwo, ni ukuvuga ko n'amakoperative arimo indani aca agenda. Niko kuri iyi saison, hama gushika mu kw'icenda bazaba bamaze guha abandi ahasigaye, bahabagaburire bashoboye gukorera mu mirima yagutse cyane. Kuko turi mu nama, abagiye kudepoza amadosiye bababwiye yuko umuntu asaba nka 100 hegitari canke 200, agaca agira irrigation na mécanisation, ahejeje agaca agira na usine yo guhingura ibyo yimbuye. Ni ukuvuga umuntu atabishoboye wese yaca yikuramo. Agomba kubabwira ko ariyo migambi igezweho kuri rirya ku matongo ya leta yose y'u Burundi, kugira ngo ntibazoze biyumvira ngo ni BPA ariko aratanga amatongo, kandi si je nabatse amatongo. Bayatswe mu bisanzwe byari bihano, abaje gusaba ikigongwe barakigiriwe. Murakoze. Ikijanye n'uwo avuga ko yahawe hegitari 200, ni uwaje mu minsi iheze, yaje azananye n'ubushikiranganji, no bamwe mu bushikiranganji b'uburimyi n'ubworozi, avuga ko agomba gutera igiterwa cya stevia, aca asaba yuko yohabwa amafaranga. Mugo ni nyuma yaho umushikiranganji avuze ko amatongo yose ya leta, abantu bose bafite imitahe bashobora gukora, ku buryo nimba ari kugwiza imbuto, nimba ari kugwiza umwimbu, bikaboneka. Niho rero uwo muntu yajemo, ariko nibaza yuko izina ryiwe ni umunyamahanga agomba gutera icyo giterwa cya stevia. Ariko rero na twebwe nkavuka ntara, harabaye umwanya wo guhamagara ko umuntu uwo ari we wese ashoboye, uwubishoboye, ko yosaba iryo tongo. Narabonye yuko abari bagiye bari benshi cyane rwose. Katurindire turabe yuko ariko bazoronka, kugira ngo turabe ko natwe twogwiza umwimbu, ntibize gukorwa n'abavuye ahandi kandi natwe dusanzwe turi ngaha. Ibyo biri mu bibazo twavuga, twabajije, nk'abajije intwaro twari turiyo, twabajije uwaraserukiye ubushikiranganji, timuraraba neza, ntimuzokwihute gutanga amatongo gusa, murabe d'abord mu privilège, muha akanya abo barasavye bava muri iyo ntara. Ico reka turinde kumbura bizohava bikorerwako. Murakoze.